Apa jawaban Allah? Hai malaikatku, engkau juga menjadi saksi bagiku, sabbi tokka. Iya manenna tau engkae hadere ko tu, waddampengi manengngi dosa-dosana, dosa antara dirinya dengan diriku. Maulid, maulud. Dua istilah yang kadangkala muncul. Maulid dan maulud, dua kata yang berbeda tetapi memiliki persamaan. Ketika kita mengatakan maulid, berarti iya melo'e dicarita wettu ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naekiya, narekko makkedaki maulu, berarti iya melo'e dicarita ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dilahirkan pada zaman jahiliyah, masa kebodohan. Kenapa pada saat itu dinamakan bodoh? Apakah mereka tidak tahu menulis? Apakah mereka tidak tahu membaca? Mereka pintar menulis, mereka pintar membaca. Bahkan Arab jahiliyah pada saat itu dikenal sebagai penyair yang hebat. Bahkan mereka tergolong pedagang-pedagang yang sukses. Tetapi kenapa dikatakan bodoh? Karena beberapa tingkah laku Arab jahiliyah tidak sesuai, bertentangan, bertolak belakang dengan hati nurani manusia. Nasaba iyakko megai belleta, cicekki tu bawang mabbelle, mabbelleni matteru. Kenapa? Nasaba narekko purai mabbelle tauwe, tentu tuli melo sobbui bellena. Na iyatu belle, degaga wedding sobbui, sangadinna belle topa sobbui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama, tentu ripatarakkai tanra asukkuruketta lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Saba nassabari topada engka maddeppungeng melo papole seddi gau malebbi, iyanaritu rampei ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tabe, bahasa Indonesia, Puang, bahasa Bugis. Campur. Iya. Jadi, maulid ini adalah serangkaian acara untuk membuktikan tanda cinta kita kepada Rasulullah. Meloki patallei pappojitta lao ri Nabitta. Sehingga maulid itu bukan syariat, melainkan syiar Islam. Maulid itu bukan ibadah, bukan wajib, bukan sunnah. Tetapi melakukan maulid bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau ada saudara kita tidak mau melakukan maulid, tidak perlu kita perdebatkan, tidak perlu kita perselisihkan, Tidak perlu kita besar-besarkan. Cukup kita menjalani apa yang kita yakini. Kalau kita meyakini maulid itu bernilai ibadah, maka kita lakukan dan pertahankan. Dan jangan menyalahkan, jangan menghina saudara kita yang tidak melakukan maulid. Begitu pula sebaliknya. Kalau tak mau melakukan maulid, silahkan. Tetapi tolong jangan salahkan kami yang melakukan maulid. Mari kita saling menghargai meskipun kita berbeda pandangan. Mari kita saling menghormati meskipun kita berbeda golongan dan paham. Berbeda itu boleh. Berbeda itu rahmat. Yang tidak boleh itu saling menghina, saling mencela, saling membenci. Itu yang tidak boleh. Sining tomatoa malebbiki yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tadi sampai saya lupa. Yang saya hormati Dewan Penasehat Pengurus Masjid, Bapak Ketua Pengurus Masjid, dan seluruh anggota-anggotanya, jamaah tanpa terkecuali, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh pendidik yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Maulid itu di dalamnya disampaikan kebaikan, di dalamnya kita mengajak mendekatkan diri kepada Allah. Dalam riwayat disampaikan, de'gaga addeppu-deppungeng iya maddampe-rampe ri decengnge, de'gaga addeppu-deppungeng iya maddampe-rampe ri Puang Allah Ta'ala, sangadinna turungngi siare-are malaeka'na Puang Allah Ta'ala, maccue marengkalinga. Maka kita meyakini pada malam ini, di tempat ini, hadir para malaikat-malaikat Allah ikut mendengarkan maulid. Ketika perkumpulan itu selesai, ketika maulid itu selesai, maka malaikat menghadap kepada Allah. Apa yang dikatakan malaikat? "Ya Allah, aku menjadi saksi, baru saja kami melakukan, mendengarkan maulid. Baru saja kami mendengarkan diceritakan kekasih-Mu, ya Allah, di Masjid Nurus Salihin, dihadiri oleh Dewan Penasehat, dihadiri oleh Ketua Masjid, dihadiri oleh jamaah, nateppu manenni asetta tacceddi-ceddi tanpa terkecuali." Apa jawaban Allah? "Hai malaikatku, engkau juga menjadi saksi bagiku, sabbi tokka. Iya manenna tau engkae hadere kotu, waddampengi manengngi dosa-dosana, dosa antara dirinya dengan diriku." Maka sungguh sangat luar biasa peringatan Maulid yang kita lakukan, kita yakini menjadi asbab terbukanya pintu ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Ada malaikat yang kembali bertanya, "Ya Allah, apa betul semua dimaafkan? Apa betul semua mendapatkan ampunan?" "Betul," kata Allah. Iya, selamat datang. Tapi Puang, ri wettukku tudang marengkalinga mauli, sibukni paccaramae maccarama, engka to wita tau sibuk toi mappasilolongeng. Ah, tania to idi, pa mamekko mua. Engka to wita to Puang kadu-kadu marengkalinga carama, tapi ternyata bebbe elo'na Puang. Magani bangsana iyaro. Ya, ini ilustrasinya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, barakka'na riasengnge addeppu-deppungeng, maddampe-rampe ri decengnge, namoni iyatu addampengeng manetto. Makanya makkedai gurutta, narekko siruntuki dua tellu tau, aja gaga messu pole ri cappa lilata, sangadinna tampui deceng, barakkuammengngi weddingngi mancaji saba nassabari naturung addampenna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, iyakko lisuki matu pole mammauli, na de gaga tawata male, de gaga tawata bunga-bunga, sabbaraki. Ilolongenni tu addampenna Puang Allah Ta'ala. Na de nagaga pappenyameng kaminang matanre, de nagaga pappenyameng kaminang maloppo, sangadinna tasseddi rupa tau nalolongengngi addampenna Puang Allah Ta'ala. Iyakko male ditiwi lisu, dianre sokkona sibawa ittellona cappu. Iyakko ele-kele riabbiang manessi. Ternyata hanya transit. Tetapi ku addampenna Puang Allah Ta'ala dilolongeng, insya Allah lise suruga iyatu. Jadi pakkutanana, tega kira-kira tapitte addampenna Puang Allah Ta'ala, iyarega bunga-bunga? Tidak boleh pilih dua. Tega tapitte, Bu? Addampenna Puang Allah Ta'ala, suruga wassele'na. Yakko male bunga-bunga pura dianre cappu. Tega tapitte? Addampenna? Addampenna Puang Allah Ta'ala. Pertanyaan selanjutnya, niga na melo male bunga-bungae? Iya melo male mammotoro ka. Tapi ko ditarongekka, insya Allah utira motu oto. Tapi de, lebbi magello ko massanrai. Tetapi biasana engka tu de gaga tawana. Apa rata-rata iyatu ko mammaulikki, mabiasa megangngi taunna na bunga-bungana. De'na pappada narekko mammiraje'ki. Iyako mammiraje'ki, mabiasa mattungke baki'ki. Bahkan mabiasa megai baki'e na taunna. Bapak Ibu sekalian, maulid, maulud, dua istilah yang kadangkala muncul. Maulid dan maulud, dua kata yang berbeda tetapi memiliki persamaan. Ketika kita mengatakan maulid, berarti iya melo'e dicarita wettu ajajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naekiya narekko makkadaki maulu, berarti iya melo'e dicarita ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mauli wettu ajajingenna, maulu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yakko melo'ki bahasi, maka tidak akan cukup waktu untuk membahas pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taroni cedde ko mabbarakkai. Jadi melo'ni ga mammauli, yarega melo'ki mammaulu. Nah, mammauli na jolo. Apa wettu ajajingenna Nabitta, iye ulengnge. Apa ko mammauluki, mabiasa napakere lasa maulu-mauluna tauwe. Nah, biasa diperhatikan, engka natawana bunga-bunga, nataro ko di monri, makkada de'pa gaga, maulu ni, maulu silalona. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Kalau ada yang kita dapat, alhamdulillah. Kalau tidak dapat juga, alhamdulillah. Karena ampunan Allah yang kita dapatkan jauh lebih berharga daripada sebuah panci. jauh lebih berharga daripada sebuah ember. Bapak Ibu sekalian, Nabitta jajiwi tanggala 12 ompona Rabiul Awal. Iyanai pendapat yang paling masyhur, tanggal 12. Sebagian ulama mengatakan tanggal 12 ini adalah simbol, adalah isyarat makkada engkatu 12 agaga natiwi Nabitta. Narekko riakkatenni madecenni, insya Allah salewangenni tu, salama'ni tu linota, makkotoparo paimeng ahera'ta. Aga iyaro 12? Rokonna sellengnge lima. Rukun Islam itu lima. Syahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Mappesabbi de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala nennia Muhammad surona Allah Ta'ala. Wa iqamis shalah, napatettong sempajang lima wettue. Wa itaiz zakah, napessu'i sekke'na. Mappuasa ri uleng Ramalang, napapole hajjie ri sesena tau paulle. Mampu secara fisik, begitu pula mampu secara finansial. Lima. Rokonna teppe'e enneng. Mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, mateppe' ri malaika-malaika'na Puang Allah Ta'ala, mateppe' ri surona Puang Allah Ta'ala, mateppe' ri kitta-kittana Puang Allah Ta'ala, mateppe' ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, mateppe' ri pappetotona Puang Allah Ta'ala. Enneng. Rukun Islam lima ditambah rukun iman enam sama dengan 11. Aga maggenneki 12? Iyanaritu akhlakul karimah, ampe-ampe madeceng. Sehingga rukun iman, rukun Islam menyangkut hubungan manusia kepada Allah, sementara akhlakul karimah menyangkut hubungan manusia kepada sesama manusia. Iyanaro saba' nakkada gurutta, iyakko melo'ko salama', padecengi dua sompung. Assisompungemmu ri Puang Allah Ta'ala, makkotoparo paimeng assisompungemmu ri padammu rupa tau. Iyamiro dua. Madecenni assisompungetta ri Puang Allah Ta'ala, madecenni assisompungetta ri padatta rupa tau. Selesai. Ditajengi mani bawang mate ale, nariputtamaki ri lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Cuma kadangkala magello assisompungengnge ri Puang Allah Ta'ala, naekiya masolangi assisompungengnge ri padatta rupa tau. Maka inilah salah satu tujuan Rasulullah diutus. Liutammima makarimal akhlak, melo padecengi ampe-ampena rupa tauwe. Rasulullah dilahirkan pada zaman jahiliyah, masa kebodohan. Kenapa pada saat itu dinamakan bodoh? Apakah mereka tidak tahu menulis? Apakah mereka tidak tahu membaca? Mereka pintar menulis, mereka pintar membaca. Bahkan Arab jahiliyah pada saat itu dikenal sebagai penyair yang hebat. Bahkan mereka tergolong pedagang-pedagang yang sukses. Tetapi kenapa dikatakan bodoh? Karena beberapa tingkah laku Arab jahiliyah tidak sesuai, bertentangan, bertolak belakang dengan hati nurani manusia. Contoh, yakko melo'i boto tauwe riolo, tennia domeng napake boto, tennia nomoro, tennia togel napake boto. Aga pale nabotoreng? makkunrai mattampu nabotoreng. Iyakko engka makkunrai mattampu messu bola, rituju matai ri ara jahiliyae, ribotori iyatu. Aro makkunrai mattampu he, makkokkoe sewaki, aga lise tampuna, orowane yarega makkunrai. Iyakko makkedani ceddie iya orowane, makkeda toni ceddie iya makkunrai, sewani, jajini boto. Naekiya, de natajengi lapong makkunrai memmana. Tetapi melakukan perencanaan, pekkogi cara wedding natikkeng lapong makkunrai. Iyakko natikkengngi, langsung nasesse epponna untuk membuktikan apakah kandungannya laki-laki atau perempuan. Begitu murah nyawa perempuan pada saat itu. Iyakko engka anak makkunrai melo ripabbotting, malani bendera cella tomatuanna, nainappa napatettong ri olona bolana. Iyakko engka bendera cella mattettong, itu artinya engka tu anak makkunrai melo dipallakkai. Akhirnya terbuka pendaftaran. Setelah pendaftaran ditutup, maka seleksi berkas diterima sampai sembilan laki-laki untuk menjadi calon suami. Sembilan laki-laki. Kemudian sembilan laki-laki ini dijadwalkan untuk meniduri sang perempuan. Yakko purani iyaro, yakko memmana'ni matu lapong makkunrai, digoccanni asenna sembilan calon suami. Nigi-nigi aseng maddenne, iyanaro pubenei lapong makkunrai. Maka seperti itulah salah satu sistem pernikahan yang dilakukan Arab jahiliyah pada saat itu. Iyatonaro melo napadecengi Nabitta. Dan alhamdulillah, saat ini perempuan sangat dijunjung tinggi martabatnya, sangat dihargai. Tacobani mitai, idi Ogi'e. Yakko de'gaga duita mappulo-pulo juta, namoni malessi passorongnge, sabbaraki, de'pa gaga makkunrai nakenna. Maka, ketika kita berbicara tentang maulid, sepatutnya yang paling meramaikan, sepatutnya yang paling bersyukur adalah perempuan. Makanya hargai perjuangan Rasulullah. De' nasalah narekko maddojaki makkabbu male. De' nasalah ketika kita menyisihkan sebagian harta kita untuk membuat male sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, mappasengi tomatuatta makkeda, "E anak makkunrai, akkai ajemu nasaba akka ulaweng, pakedoi limammu nasaba kedo salaka, ukkai timummu nasaba ada-ada malempu nennia ada-ada madeceng, nasaba iyatu akkelebarakenna anak makkunraie pappada-pada tulaona tello'e diase'na tanru'e. Sala cedde nakedo, meddu'i tello'e. Iyakko meddu'i tello'e, reppa'i. Iyakko reppa'ni tello'e, melo'ki bettei tempedding tona, melo'ki sewongngi tejjaji tona, melo'ki taroi nakebbongiki." Aga bettuanna? Taro monyo panasa, taro buru benni berre, narekko de' nahallala, aja lalo tapigau'i. Mudah-mudahan isi pesan ini mampu kita pahami. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, terutama orang tua yang memiliki anak, terutama anak perempuan, maka sejatinya orang tua harus meningkatkan kepeduliannya kepada anaknya. Perhatikan lingkungannya, perhatikan dengan siapa ia bergaul, perhatikan apa yang ia lakukan ketika menyendiri. Jangan sampai anak-anak kita, putri-putri kita sudah terjerumus kepada hal-hal yang negatif tanpa kita sadari. Bapak Ibu sekalian, ini yang pertama. Menjaga generasi muda kita, terutama kaum perempuan. Selanjutnya, tadi disampaikan bahwa maulid ini untuk membuktikan kecintaan kita kepada Rasulullah. Tetapi dengan maulid yang kita lakukan setiap tahun, itu belum cukup untuk mengekspresikan, untuk menampakkan kecintaan kita. Belum cukup. Nasaba mega tau jokka mammauli, tello mettomi nakkatai. Mega tau jokka mammauli, panci mettomi nalellung. Tetapi harus dibuktikan dengan akhlakul karimah, makkeampeki pada-pada ampena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyakko meloki pusipai sipa'na Nabitta, maka sifat pertama yang diwariskan Rasulullah kepada umatnya, iyanaritu sipa alempureng. Malempuki, malempuki mappangkaukeng. Makkantaroki malempu, massikolaki malempu, mabbaluki dangkakki malempu, de' napoji kurangi litere'na, de' napoji stelangi timbanganna, de' napoji langgai ola'na, de' napoji sobbui caca'na balu'na, maka ini orang yang jujur. Maddare'ki malempu, de' napoji pesa'i sappona dare'na, maggalukki malempu, de' napoji pesa'i petaunna galunna. Mabberekkadaki malempu. Setiap kali kita mengucapkan kata-kata, maka yang keluar adalah kejujuran. Kenapa? Nasaba iyakko megai belleta, cicekki tu bawang mabbelle, mabbelleni matteru. Kenapa? Nasaba narekko purai mabbelle tauwe, tentu tuli melo sobbui bellena. Na iyatu belle, degaga wedding sobbui, sangadinna belle topa sobbui. Iyapa napaja mabbelle narekko compai bellena. Bahkan mabiasa compani bellena mabbelle mopi, massakka mopi. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah. Maka kejujuran ini pulalah yang harus kita wariskan kepada anak cucu kita. Mabiasa napau tomatoae, elona ria de'gaga sikolana, elona ria madongo, elona ria kasi-asi, yang penting malempu mui. Daripada matanre sikolana, mega waramparanna, macca, naekia macca to mappaddongo-dongo. Macca to mattipu-tipu, marecu, maceko-ceko, dan lain sebagainya. De'gaga gunana iyatu. Ajarkan kepada anak kita. Nasaba uppa-uppanna tidak diajarkan kejujuran, baja sangadie napakasiriki tu anakta. Bagaimana cara mendidik? Contoh, iyakko pole anakta maccule, mabiasa tu tiwi aga-aga, sembarang natiwi lisu. Mabiasa tappa tiwi accule-culeng. Mabiasa tappa engka karoppo natiwi. Mabiasa tappa engka dui nakkatenning, padahal de' nengka diponcingi. Maka sejatinya orang tua menanyakan, "Dari mana uang ini? Dari mana makanan ini? Dari mana mainan ini ia dapatkan?" Iyapa tapaja tanai narekko napaui. Jangan sampai balu-baluna tauwe nala, jangan sampai accule-culenna sibawanna nala, jangan sampai duitna tauwe nasittai. Maka dari sini kita harus ajarkan kepada anak kita. Dan orang tua memberikan teladan, memberikan contoh yang baik. Karena kapan tidak memberikan contoh yang baik, maka akhlak kita berpotensi menular kepada anak kita. Contoh, ibu mau ke pasar. Engkani anakta, eppota melo maccue. "Ma, ikut." Ibu menjawab, "Tidak perlu ikut, Nak. Nanti di pasar saya belikan mainan. Nanti di pasar saya belikan baju baru." Mammekkoni, tidak jadi ikut. Naekia, sisenna lisuki pole pasae, riattungka-tungka de'gaga riellingengngi. Makkutanai anakta, "Mana mainannya? Mana baju barunya?" Dengan enteng ibu menjawab, "Nak, tutu tokona, pasape mepidi." Ketika itu seringkali kita lakukan, meskipun kondisi anak kita pada saat itu masih kecil, belum tahu apa-apa, tetapi pada hakikatnya energi negatif dari akhlak kita akan menular kepada anak kita. Kalau HP, antara HP itu ada aplikasi Bluetooth atau SHAREit, maka antara orang tua dengan anak ada aplikasi seperti itu. Sehingga ketika seringkali dilakukan, energi negatif itu akan terkirim kepada anak kita, dan setelah anak kita besar, sangat berpotensi meniru apa yang telah kita lakukan. Massikolani SMP, SMA, melloni dui, "Ma, uang beli buku, fotokopi, kerja kelompok." Sisenna diwerengngi dui. Ternyata bukan untuk beli buku, bukan untuk fotokopi, bukan untuk kerja kelompok, melainkan nelliangi chip game online atau nelliangi tole dan lain sebagainya. Kenapa? Karena energi itulah yang berkembang pada diri anak. Makanya, yakko meloki mappalece, ajjanci mokki, tetapi iya tona riolle pakengka ri ajjanciang. Narekko de nariolle pakengkai aja na ri ajjanciangi, dikhawatirkan akan menular akhlak kita kepada anak. Sama dengan orang tua, ketika ingin menyusui anaknya, jangan susui anak kita dalam keadaan marah. Karena kapan itu seringkali kita lakukan, maka ketika anak ini besar, sangat berpotensi menjadi anak pemarah, paccai-caireng. Karena energi itu akan terkirim, akan menular kepada anak kita. Bapak Ibu sekalian, terakhir, jujur suami kepada istri, istri kepada suaminya. Nasaba mabiasa idi sibola, sikamaraki, bahkan mabiasa ceddi lipa riadduangi, naekia idi mato sibelle-bellei. Maka istri jujur kepada suaminya. Apapun yang ingin kita lakukan, minta izin sama suami. Apa sih susahnya? Begitu pula suami jujur kepada istrinya. Mau kemana-mana, kalau misalnya jaraknya itu jauh, maka minta izin sama istri. Apa yang trending saat ini? Apa yang viral saat ini? Dibuka Facebook e alena si, dibuka Instagram e, dibuka TikTok e, dibuka WA e, alena si mompo, dipatuo televisi e, alena memang namessangi. Niga iyaro? Lesti Kejora. Kenapa terjadi kekerasan rumah tangga? Kenapa muncul percikan api keretakan rumah tangga? Karena suaminya tidak jujur. Maka saya sering katakan, bapak kalau mau selingkuh, silahkan. Tapi jujur sama istri. Akhirnya dia itu najaji, Ustaz. Makanya kejujuran ini adalah akhlak yang paling baik dan dapat menyelamatkan kita dari keretakan rumah tangga. Insya Allah, yakko malempu bainena, malempu lakkaina, maka akan terjadi rumah tangga yang harmonis. Tetapi, yakko engka memeng lakkai masala-sala memeng ni kedona, seakan-akan tidak cinta lagi kepada kita, mencurigakan ni, jangan khawatir. Engka nappagguruang tomatoatta, makkada, "E makkunrai, narekko maenceng ni kedona lakkaimu, mencurigakan ni kedo-kedona, akkuragaki." Tegaki monro makkuraga? Iyanaritu ri wettunna maelo diebbureng wai pella lakkaitta. Tangkalingani, cica bawang upakkuling. Yakko napoji minung kopi, ebburengngi kopi. Naekia liseki paddoangeng. Ri wettunna riteppa kopie ri kacae, ello duakki makkada, "E Puang, Mammuare ninungngi matu kopie lakkaikku, mattemme-temme ri watakkalena. Yakko messui matu saliweng pola, mapetta maneng naita makkunraie, pada-pada pettanna iye kopie. Yakko siruntui makkunrai macantie na iya, glowing na iya, tappa mapai maneng naita pada-pada paina iye kopie. Teppanni golla, yakko diteppangi golla ello duassiki makkada, "Eh Puang, iya bawa macenning naita pada-pada cenninna iye gollae." Yakko ina macenning naita salama'ni iyatu, de'na nakamata-mata lakkaitta. Tolloni wai pella, yakko ditolloni wai pella, ello duassiki makkada, "Eh Puang, narekko de' gaga gunana jama-jamanna pigo'e lakkaikku, mapella bori'na narekko de' nalasalai." Piri iyatu ko de' nasalai. Bapak Ibu sekalian, akhir Ustaz, ya de' napoji minung kopi lakkaikku, tenni, iyako tessellei. Eh Puang, yakko messui saliweng pola, mapekke maneng naita makkunraie, pada-pada pekkena iya tenni. Bapak Ibu sekalian muliakan oleh Allah. Maka kesimpulannya adalah hikmah maulid ini bagaimana menjadikan pribadi kita menjadi pribadi yang lebih baik, menghargai perjuangan Rasulullah, kemudian yang kedua, pusipani sipa alempurengnge. Iyakko malempuki, insya Allah otomatis menjadi orang yang baik. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Bila ada tutur kata yang tidak berkenan, mohon maaf. Marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan senantiasa diberkahi oleh Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Allahumma iftah lana abwaaba rahmatika wa adkhilna fiha. Allahumma nawwir qulubana kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.